mokol filifro nono nugya bai mukthang tung tutui I manghai gadi thangpuro loge gărui bai tuyo sampili numa hai nung gărui khe kathang tong phana ani langma gărui hai mokol gana nono nugya khe ani mokol nugya hai ani mokol nugya hai Pano ani langma koroi hai mokol gana no no nukya ke